Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Nkhani yanga ya lero mutu wanga ndikunena kuti stop attacking Dr. Jane Ansah, the Vice President of the Republic of Malawi. You bigot. Bigot ndi anthu amene samakonda anthu ena pazifukwa zawo. Ali ngati anthu amene azipembedzo ena. Anthu azipembedzo ena mdziko muno amakanika kukonda anthu ena chifukwa chokuti sapembedza chipembedzo chawo. Then bigot. Tili ma journalist Malawi muno amene ali full of bigot. Mindset yawo is full of bigot. They choose not to listen kwa anthu amenewo samawakonda. Ndi anachoose kuti azimvera anthu amene amawakonda. Nkhani ili pano ndiyo kuzana Dr. Jane Ansah akugawa chakudya m'midzimu. Koma chomvetsa chisoni ndichonena kuti atolankhani ena amene sakumvetsetsa mpaka napano kunena kuti boma lija linachoka akulembabe nkhani zonyogodola Vice President ati ayesa kuteteza chuma cha dziko lino, akuononga ndalama. Point yawo sikumvetsetseka bwinobwino kuti kuda kuthandiza chani, chifukwa chokuti adakhala kuti Jane Ansah sakuyenda m'midzimu makapereka chakudya. Anthu amene akanasankhidwawo ngati part of dogma makapereka zakudya m'midzimu. Anthu obwezi chakudya chawo kumapereka pa mpweya kapena machitumizira pa WhatsApp zikanakhalanso ndalama zokhazoka. Ntchito ya Vice President mukayiwunikira bwinobwino ningati zimene apangadwa chili mazijatu ukagwa vuto amapita kumeneko. Ndiye tikuona kuti zolemba zake kuwerenga ma newspaper nkhani zingokhala zongonyoza kunyonza. Amango etu zinthu izizi sizitithandiza. Lino ndi dziko lathu lomwe lino tikuyenera kuti tikhale pansi tikambirane kunena kuti dziko lathu lingaliyendesa bwanji. We have got big problems in this country that needs you and I and those who are there to solve this problem. And the problem hii ikufunika teamwork. Anthu amene magwira ntchito za utolankhani anthu andayi. Nayo chimene achitike pakhala no mipato kanono kukhala kugawikana. Amedia akuzimva zonena kuti ife ndi madolo boma ili tikhoza kuligwesa. Boma simungaligwese through media. Boma limagwa pa ground, munthu okavota uja kuti chikumfikira ndi chani, osati zimene mukulemba. Right? Komano zimene akupanga Jane Ansah zija, iniyo mukamalemba nkhani zanu zimene akupanga Dr. Jane Ansah pa ground ndi zimene inu mukulemba muzionesa kuti zikupanga correspond. Chifanga lisi zikupanga correspond muzakhumudwa ngati zimene zinachitika pa 16 September. Chakwera ndi MCP yawo anagula media yonse, and we experienced that. We are the witness, living witness. We saw it with our naked eyes and we heard it with our ears. Toka ife tinaona zimachitikira mpaka namnachita kupereka ndalama. Unalijazana kuti makampeni ena amachitika hapa sipasi. Munapasa ndalama ayatero kuti if I'm not wrong, if I'm wrong somebody might correct me right now if I'm wrong. Koma tinaona nditu ama network provide I'm sure if I'm not wrong it's Airtel. Akumatumiza ati ma message mafoni mwa anthu kuti mfotere Dr. Lazarus Chakwera. Panazuzulidwa ako masizini ateke chifukwa kuti ma message jana atangochita flow atapita. Right? Mamedia kwa makampeni amachitika mbio. Atulankhani ena mapasa ndalama, ena mamanga zinyumba timaona.
kuti achemerere usogolero umene uja. Right? Ineyo ndikuona ngati kuti media inuyo ngati mukuona kuti pena pake pali vuto. Iyi ndi boma to, boma ndatose. You have got proposal. Mukufuna kuti boma likupasa ma business anja amene mukufuna inu ngati ama media, ma mainstream. Mugenda boma. Lembani proposal. Munapita ku school. Alembera boma ife mufuna tipange project mwaona boma kuti akuyankhana bwanji. Musana thamangire kubaya boma. Chifukwa ndikuwuzani kuti muza kumudwa. Zimene zikuchitika pa ground zikuenda kuzichita correspond ndi zimene inu mukulemba. Koma samachitenga zimene zikuchitika. Fa pali pa parade roto. Ili mukulemba zina, Jane Ansah kupanga zina. Kodi Jane Ansah akulakwisa kugawa zakudya mizimu? Kodi Jane Ansah mafuna kuti Jane Ansah zakudya azigawa pa WhatsApp? Kapena online azingoponya zakudyazo? Ambiri ndikuona ngati kuti ndali zinakukhazikani mutu mwano andi mwinyo mmaganizo anu mati mukakhala mumaona ngati kuti MCP chaizabwera. You don't still understand kuti MCP is gone forever. And chimene chinacho sa MCP mukuchiziwa. MCP inagula tu media. Anauza amakala kuti Daudi Suleiman umene kuja kuti afinye ndithu kampeni ya Peter Mutharika. Professor Peter Mutharika kampeni awo inafinyidwa imapanga richi anthu ochepa. Pa MCP iwaja mafinya kuti samafikira anthu ambiri. Chakwera naye sesa. Koma zimene zimachitika pa ground ndi zimene amalana tani. So you can see yourself kuti people don't eat media. They don't care about the media. They care about their places where they dwell, in their houses. Kodi mu nyumba mamo mulija kudya. Inu mukoza kulemba cho muchekanira munthu wina wake kapena kumuda munthu wake. Koma ngati pa ground apa amalawi bwa akhudisidwa ndi ulamulo wa Mutharika muza kumudwa. So ndale muzisata enano ndi akulu koma mukuoneka kuti apapa zafikira mmalawi mu aliyense akungokokera pake. Ineso muna kumbali yanga ndizilandira kenaka kase be a professional. That's why you are called a professional. Uli ndi degree, uli ndi diploma, unapanga za journalist. Ineyo sindikukhulupirira kuti miji chayenga mapanga produce atolankhani wofoira. I don't think so. Koma enanu ndali zinangokulowani. Chifukwa chokuti chani? Enanu president amene amalamula anali wakwanu. Enanu mukamaona alomwe kapena kandi angoni akulamula dziko. Mmaona ngati kuti amene ndi osaganiza komano mchewa ucha. Vuto limene lili mdziko muno. Timaona ngati kuti anthu ena ake ndi abwino awa si abwino. Awa ndi oganiza awa ndi osaganiza. Mmene anapezekera chakwera mboma nonse mukudziwa. Right? Mmene achakwera anapezekera mboma tonse tikudziwa. Kuti achakwera mboma anapezeka bwanji. Achakwera mboma kuti azipezeka ndi chifukwa cha achilima komanso ku judiciary. Adanena kuti pachitike mavoti pachiwiri. Zijazo tungona kuti fresh elections. Yanazipanga nalify. Ndanena kuti pakhale migwirizano. Chimene chinampangisa kuti chakwera kuti apezeke mboma chinali chifukwa cha mgwirizano. Zipani 9 munala Dr. Joyce Banda, munala Jakufa Chihana, amene aino Chihana Afodi. Munala anthu ambiri achilima amene zipani zina ndaziwa. Munala zipani zambiri 9. Pati kizapo chawo chakwera. Ndana ndi support ku military, anali ndi support ku police, anali ndi support ma doctor mazipatalamu, anali ndi support mwazi police. Anthu amati muna ationa kusintha. Ndale simazimvesesa. Mukanakhala anthu anzeru ndale simukanaswera nthawi imene ijayo. Ndale munakaswera mwina next 10 years kusogoloko ndi pamene mukanaswera ndale. Komano panali chinthu china chake chimene chinavuta pa dziko lonse lapansi pa nthawi imeneyi ndi mmene maswera ndale. Malawi akamavutika saona kuti kodi ukuku kumayiko ena kuchitika chani. Not about economic crisis, zimene zo Malawi. Sawaona there's a global crisis, economic crisis. Zimene za Malawi anabera ntchito amaona za mdziko mwawo kuti chichitika ndi chani. Ndale zaino munangotenga munapopwa nazo munafoera nazo. Napo pamene pachitungoona kuti anakhala kuti majaji ananazona kuti pasichitike mgwirizano. Aliyense ayime paika. MCP sikanalowa mboma. Mwaona zimene zachitikira baba. MCP sikanalowa mboma.
koma inalo mboma chifukwa chokuti chilima nthawi janali ali hot, chipani chake chinali chili hot, osati pano papa chipani cha UTM chinafwera, munapanga mgwirizano ndiye munadusa munawira. So inono nga MCP mukakhala pansi kapena tulankhana MCP mukakhala pansi muzizifunsa chakwera analo bwanji mboma analo chifukwa cha mgwirizano yochuluka mainly chilima china chifukwa cha judiciary. Koma judiciary akanangona kuti aliyense ayende mmene akuyendera, ndikukuwuzani kuti tikunena pano 5 years imene cha MCP ili kuti ili kunja kwa dziko, chilima uja alibe moyo, tikunena pano tizimvana pano. So atolankhani inayo ndakhala moyenda kwa nthawi itali ndimaona mamedia amene amagwirira ntchito mamedia ena amene ndi boma mudziko la theba lino, ndifuna ndikuwuzeni anagwirizana chimodzi. I think nthawi yake buchira nakapa mukhala imene kunena kuti sakonda nobwera amachepera za mdziko muno, even woyimba atakhala kuti wayimba chabwino chotani koma ngati woyimba sali wa mdziko muno amene samampopa yeye amapopa zawo. Nawo atolankhani mmaoneka kuti malo moti mugwire ndi boma limene lilipolo mumayesesabe kuti mukuona ngati ndikufunsa tikachitena ini, do you think kuti chakwera ngazalo weso mboma atapha chilima? Muzizifunsa ndale zizatembenuka and musamaganize kuti ndi mmene zilili muja, and don't think kuti achakweraso azalo wa mboma chifukwa kuti judge amajaji azanena kuti ayi awina ndi achakwera. Musamakhala mentality imene chifukwa ena abe mukunena kuti kuseri kumana kunena kuti tili ndi maloya athu amphamvu komanso tili ndi majaji athu amene ife tinalemba ntchito. That's what we were saying kumbali. Tinapasa achakwera anapanga promote tinda china Kenyatta Nyirenda amene pano pati kuwadalira. I'm not attacking them, koma ma conversation nana amene muli nawo we don't want to kuika pambala pada chifukwa kuti mapeto wake ena nompangidwa chipongwe eti fasi tikuziwa zona kuti kutenga ukafikira ndane, koma no ngani ndiona kuti kumana zona kuti anthu amene wawa pachatu muziaona machaji akangwapo iteka pang'ono amakanika kubweza fa kuti machaji anakhaulisa. Judiciary mangofuna kukuonesera ndikunena kuti okay sina ngamukudandalo chonchi tapangana chonchi pamene pachapo judiciary inaphonya pamodzi yakanangona kuti aliyense angoenda chilungamo cheni pamene pachapo pamene sowa chinachoona kuti phatikizanani. Judiciary kakhala chilungamo muno mwina anda pachapo kuti ayende mmene zayenda kusimonora anakuberani aliyense ayende yekha katione MCPC mabwera aso ndikukamba pano kachikena kuti sima lamula chance yowina inalibe ndi chilima moja amene anakupangisa kuti mwini. They stop attacking Dr. Jane Ansah, you big God. Stop it. Zolemba zanu sisi kumveka kuti kodi mukuti chani kweni. Munthu akutumikira Malawi. Mafuna kuti Dr. Jane Ansah asakagawe chakudya. Jane Ansah asapite pa ground ukagawa chakudya. Anakakuti Jane Ansah sanapita ukagawa chakudya kungokhala chu anthu akuvutika mmudzimu. Atulankhani nomweni munakale mbaso nkhani zikungooneka kuti zolemba zanu zimakhaza negative. You don't want to support the one who is in lead. Chifukwa chokuti chani anthu ana amene mmadalira achoka. But this is sad. Atulankhani ngati inuyo muli ma mainstream mwana munthu muzibana ma program zena ake omvesa zino kuti amalawi azimva aziziwa zino kuti kodi ifeyo kuti ndi chifukwa chani drama zathu zimagwesedwa Malawi. We are black people and this is our own country that we have. We have got big issues that we have to discuss in this country. How are we going to maintain our economy in this country? But you are busy talking nonsense. And you are even this Jane Ansah is a woman. Is a woman. Why are you busy attacking her? This is part of gender-based violence. GBV. You don't respect women. If we are the good example in Africa, right? We always empower women. Even tikaona makozi ndomena makozi na ntukalasi azimai ama konderedwa muzambiri. Ifeyo atulankhani boma ni madali atulankhani ngati nini. Eti munthu wa mai ngati amene uja isikuti muzikhala mpaka atake. Koma muziona kuti kodi pali kusintha. Is there any achievement that Malawians are going to get pamene paja pazimena kupanga zichi? Jane Ansah augawa matope augawa njero kumene kuti Jane Ansah
agawa zakudya. So iliyo mate mukakhala chimene mmaona ndoti tingolemba zolimba ndi abasi. Pamene boma limene mali supported jamaje milama kupasa drama. Amakupanga ni bribe. It's just a bribe. You are getting paid for being there, for being a journalist. At the same time, you want somebody to bribe you kuti muzile bankani, yet you are getting paid. Boma likaseka ma radio station anu woka kaseka jani, iya boma is attacking us. Boma lanu omwe la MCP limene mati lachoka ili chimene simukuvesa kuti lachoka bwanji mene. Inaseka ma radio station ambiri, inaseka Galaxy, inaseka Joy Radio, inaseka radio ya Bushiri, inaseka radio ya Joyce Banda. Inu muli momuno osakamba chiliyonse. Tikaona ma radio station, we don't want to attack you. We got full information kuti maona I know ake ama broadcasting amenewa kapena mamende amenewa ndi ndani. Timadziwa zonsezo. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.